Tuhani pangidoamu asanggiat dianakta do parometa bisa ada keluarga nauli keluarga nadengkan nabui pasangapon di Batak Bama apa? Ya, baik. Romo se, ro kada bang na pigi halap ya. Iya. Baik, mewakili saya senopung ibe. Nah, mewakili be. Ator tapasiko dah. Jadi dihida salina ukurahami paparnya puta si raja luwa borubere do ibebere. Asa di somba ita tapak salutna asa tapangido uning-uningan asa mulai ulota. Tami ma pinggan na hot dihudulan na suang songoni ma nang akka isina pasama. Gabi batu tujuh loras tapung kau makatai raja nami. Patiga jamin na beres-beres joda. Tutu mau anak di raja jala pinok parnir na mora. Ingok do raja dia ada jadalam lupa mu ditona. Isok kami jong-jong permusi pun raja nami. Jumulo mahay pasatay bisa 10 jari-jari pasal 10 sehari semajusuk pasal 10 pertudion. Asa gala-gala si tilu main na tilu merdagul-dagul. Dinorong lugin no kay makatopinggan ni pasak ni raja itu hami sedingkan maraja yung mga bulabul. Isor raja nami pasat tamu tu hami songkop pinggan hok dudulan na. Namar siala memang ala pasu-pasu perbogasan anak dok permemusi joron itu hani. Sayang dia betul gabe keluarga na berbahagia keluarga biar minum tua-tua. Lumo bibi biar tidak amat tanah tua di Batak. Saya si marahnya amat tanah tua di Batak sile matong-tong cuaca natur sebab kota sadirun. Dok dame nasi di Batak amai matong-tong mangaramoti ulot sadirun asa salu netam marlas ni roha. Raja nami isoni pasat tamu tuhan songkok 3 putih. Asa putih na soliabat putih soguan. Dapat matutunan jalahan dari daman dari luluan. Matutu. Marisio raja nami songon poros sipir nito di. Asa pirin na poki bal-bal manak pasamotan. Pirin mato dito sa luna si luju-luju madalan niya kapasamotan. Matutu. Asa purazay day nano purazay dapati. Napanjunjunjuk di kami di berhos ni mata ni hari. Di gisang berasati dong songon di basati. Asa sati madingin men sa timatugu. Pirin mato di madingin horas manak to di matugu. Matutu. Di gisang ni raja nami basata mutu hami songon ringgit situ suara. Asa silam-lam may narururuk silam na may tuba. Pinita ni ulot sa darion siya mamulay sa ito na mangujungi. Dadana tuk sejadi marangutugut sa luhut na itam marlas ni roha. Matutu. Asa may tinabul riti ni may metama bulong ni bane-bane. Sa ibadama totong siya kamu na masalisi na marhulu-hula marboru sa toktong mahok di bagasat dami. Matutu. Raza nami, rabba na puaso na pihami na sutuban nata, akka na puaso na pihami na sa pola minggu botong hata. Bete bihan na raza nami marhujul hukulin na suaran di dengan nami. Manang pagkater nami jala pemerek nami takas raja yung mga juhani. Matutu. Gabi matutu jala oras balitang may na paggabi tumudalos na doon. Arita matongtong sa gabi lang madigag kita mas sipoluluan. Sa sulo may na sa tuwot ka na tigaras liling may tamangulo gabi jala orasan. Iberasan nami pinta raja yung matulang ni guldang ta. Muli ate. Gabi majalah horas amang padinami tung takas pangoloy dohamu di saluhut na diak kapita nami. Ope tutu naing mahami martangiang tua mata na martua de bata ima marhite uning-uningan di bagasa sadarion. Tinanaing manotor mahami. Amang padenami, amang parbusi numai pangoloi. Tinanaing manotor hami asa nunga pita hami dison
Kami peparan nyo kunami si Raja Uluan buru bere do ibebere. Dinang mamula mahami ima di totor nami. Anggiat ma asiro hanya mata debata si sada urdut si dada totor hami ima pinitani ulauta sadarion. Amang pada nami asa siacur doina mula-mula siacur mula topa mula ni rumah ijuk mula ni rumah korga mula ni parhorasan do panggabiam mau dihami alani i amang pada nami bae ma godang mula-mulai. Mau lihat ma pada nami tangan duin na botohon ujung nai jari-jari 10 jari-jari masih gajangi marsobahami tu amata nomor 2 debata suang songoni dilasni rohanami mamereng amata raja inata soribada natakas rodi udangan nami di bagas setikyon ope amang pada nami bae ma godang sopai. Dia kapangeduan nami asang dia atong tarida dihami dia akan namar hula-hula boru asa lihat panggabean lihat parhorasan asa tapulan di sebagading main na di dolona pangirian horas mahami namar hula-hula boru jalari tupak tuan bae ma amang godang liati. Anggia matong ngasih rohani Tuhan, dia mah panggabian dia nampar horasa dihami akan nomor hula-hula buru. Jadi ope dia murah jani parburun nami, aka amang buru na buru lai itu nabasa.
nung nga baruk-baruk di tadi bagas at tikyo. Hamu na do, napatu atong dinalaho mangurupi hami. Jala hamu na do, napatu, upar ngasahok kami, ang gugugo nami, dan tarulahok kami. Jadi posadorohan nami, akalae, naburu ito nabasa. Saddo tuhamu na do, pasaton nami, nagabi mangurupi, di ulot na sa dadyo. Alani asarade mahamung asaro hamin yan. Mono pedi naman nabi hamu diak karaja di barburon nami. Upasata mi patikyan to hamu. Lakamu so sedangay. Masih ulo-uloban di hami na marhuda-huda buru. Tinaw ay tiyonin na binaim matu panahatan. Baim ma si tiyo-tiyo las padumu matu hasatan na. Langsung di pasahat kami songan harus pirna ni buat kami alam Amerika kita dia ka partikian. Gabi bisa lah horas. Si kokon non di pasahat kami harus pir baru pe lo kami hatana. Mau lihat ma raja nami. Jadi nga siap-siap mau lihat ma raja nami. Amang pada nami. Dinaing Roma hami manomu-nomu ima uduran nih hula-hula nami kultom si raja sonan.
narohaku di hamu raja ni hula-hula nami raja silalahi tulang nami sa Mosir. Tulang manghihut nami raja si Matupang si Rait dohot hula-hula na paso nami damanik. Ay godang ay laut to si Miroha si Banda South. Dus marohatta di nama dok hargupir na natawat tu raja ni Pamurota. Mga lasanga pami tu hula-hulay raja silalahi. Jadi tabi dia una tulang namin si Raja Ulu na bihutawon. Ako sunari posisinya si tulang ni permain muna. Jadi pertisyon bere. Memahami tulang muna sila lahir na tulang muna ro. Nabakalasong. Na macalo pasok-pasok perpugasan kamu siya tuwata di masa yang partida. Bagiti yang partida siya tuwata. Alani bere. Nagpinakingan songon ko oras piri mo kay patujulo ni subuan nami marupok kamuna di hamuna ang muro nami sa loob na asa positif tuwaro nami piri mapok di baru-baru pasalongan piri mas to di muna ka daw ka muro nami jujuma ka pasalongan Matutu. na soni pisawat kata nagoy pasan tayo partikel non ano pero pitabon nami siya ata na pagburu basiluin may muli ate Tulang nami raja sa Mosir. Mga lasanga pami tulang nami raja si Rai. Tulang manghihut nami raja si Burian. Hula-hula na poso raja Damanik. Jadi malah tayo magkita sa luna. Jadi dia mo ang guru namin magkagutok. Yung ko muna tuwa mi hula na poso naman. Lungan patapak kita yung bago niya naman. Jadi tadi kon para pumipir di pasak kami. Nang penso ako magjalo raja di Pagurang muna markas kepu. Doon na namin masok na taga Batua. Pirma poki bol-bol pasalongan. Pirma to di muna na baru-baru. Saya dulu nampak dapotan. Matutu. So ni maju ata par gua pir, anggota jadi ada aku na pepatas pasu ata pepasat kami. Oras matutu Maulia raja teman nami. Tuhan di bagasan hai pasor do las niroha boy sahat kami tubuh niya lamang munaon. Los suasongoni ng hamura dyan lamang boro nami dapot nami totong diramo ti Tuhan jala di bagasan las niroha. Di las niroha nami pinitan ni ulaw ta apala di tikyon. Di bawah kami harbu si ribur-ribur. Asahatani nama tua nama dok pirmen na poki bahul pasalongan. Pirma to kita sa luhuk na naman jalo tanungobi di hamu betapa sikap ni namang alayan. Namun natin Matutu. baho ni ba ito sali-salian. Horasa mi namang alayan tugadana di hamu sikap ni namang jalo. Matutu. Asa sahat din na sulu, sahat tubote at tigaras. Leleng mahita mangulu gabian jala horas. Matutu. Sidok buti mahami raja namang guru. Mauliat tung takasu bere kami dinengkan bahasa munai do di lagu munai. Tidak jongjok kita di poguni alaman nami. Namarapang namar jualon. Takas roha muatong mapuan parbue pir. Parbue seribu-ribu. Ima dalan pitam tua mata namar tua debata asang giat majako dihami akka pasu-pasu nauli na dengani. Asa pirmen na poki baul-baul pasalongan. Pirma to dinami majalo silua nai pasak munai jala tuga bena. Matutu. Asa bagaw na marhalto do na diagata di Robian. Oras mahami na majalo. Martaba ma dihamu sikat ni namangalian. Matutu. Mula betong songoni hata mauliatin na boy tarpasata mi to hamu na raja ni hula-hula nami sa loob na. Las marohamu marhide di akka paso yang munay jakonon nami maatongi. Gabi ma horas. Ope raja nami nung atuk takas pakilarok kami sa loob na. Kami pe ng Roman yan marsopa tuamu sa luhut na raja di hula-hula nami. Alay sa tabi raja nami raja di hula-hula.
10 jari-jari uduk do si majujung rohami marsoba tuadu pamuna molope hola tangak parsoba lasmarohamu jala mangido hami to hamura janami molope hola nadi julo onan non naung saluhut mamahamu taruli songni mapangidoan nami raja ni hula-hula Mauli ate ma dia muraja ni amang buru nami. Lasma roha nami dinarohamu masoba tu adopan nami satu uduran nami. Lasongoni ng Panginoon nami dia muraja ni amang buru. Alasongon hatamunay marnida hita ditiki. Mololos di sope sabi-sabi nami di pasatami. Lasma roha ni badamutan lumobi ng todi muna. gawe masalah hola raja ni hula-hula jadi song ni mada raja nami ala tuan satane namarahi tate Gabe. jadi didok rohaku raja ima di nama jalo Ido dos rohamu parmusik nami. Ala nong sikop pami di namar hula-hula baru marsiolo polopan jala marsi sabi-sabian. Hatani nama tua nama dok. Tinahun na itiyo di bait tu panuhatan. Baik dalam ma si tiyo-tiyo i las padung damang tu hasatan. Sagro mahami manong-nomu ima saluhutna hula-hula nami do akatulang nami bahan mamang musik panomunomoni Gabe, jalan lo sisi mah pasot tami boros dit nami teh. gawe raja nami
nami parjolo dihamu rajani amang boru nami mangido tiki kami tuhamu asa mangalap sangap kami tu horong di hula-hula muna Gabi ma raja nami. parjolo raja isiani par Kami mga dala oras mula sa mga dituwata di pagpumat sa ulaw tayo sa stadion. Jadi dihamu kiri namin. O makatulang mo, naro siyan mo na daw. Sa silipat, si borong-borong bakan baligi. Ima holong namin tuhamu berek. Doto pipakpong. Orang nagda daw na sa linawan ng pong mo. Kurang duhami. Jadi, sangya ma, di ulang tahun. Direktuat sama akar itu. Orang ini kami ngamin tuh ho paupu untuk berek. Matutu. Akar nasi di mana anong kita hatai. Mulate ma. Si Jabat. raja isi jabat Doh Jabat. Jawa. Gabi salah horas salah gabi. Mula hami di son bona tulang, dohot tulang ate. Dua posisi lagi. Itu teh orang baru Tulang. tulang dohot bona tulang. Now, saya dari. Ale dua. Ima Parjolo Jawa baru Jabat. Jadi dua baju mula teh raja ni orang baru. Mula teh di Tuhan ta mula teh mah tutu dihamu saluhut rajai pinopar ni amang baru nani. Ditikion, ditiur ni arion, dipugu ni alamano. Ngatakas tahalason di majalo, pasu-pasu perbugaso. Dere nani. Sekiak matutu. Tapi itu abaran masida, tapi itu semua jujung itu abaran pasu-pasu. Jadi ngabohal di bagasan perumatan do. Matutu raja nami. raja amang boru nami Oh, lo raja nami. mula tema tutu di Tuhatta di naman jalo pasu-pasu perdongan saripion ima bere nami dohok boru nami sian joron di Tuhatta mariti na posona sanggia matutu bere namion gabe keluarga sikiruon di tonga-tonga di masyarakat terlumui ma gabe halomuan nang di joloni Tuhatta Matutu sama raja nami. kata perbuipir raja nang boru dohoran nai matutu tuhamu titi tinompa golang-golang pangarahutna oti susah dia perbuipir na pinasat tami tuhamu raja ni amang boru nami saya Tuhatta ma manggohi pas-pasuna Matutu. jadi soni mahata siap kami raja ni amang boru pasat tayo ma tuhamu buti ma Tulang nami nabasa. gabi ang Satu hula-hula na martidodohom. Bisa luhut na diaka uli basami dengan basami nung atong takas upak kenilahok kami. Takas di ko kodo jojo nami turato do di bayo ditangiyoko roho tupogo ni alaman namion. oh lo Marhiti diaka pitami pangidoamu tu amat na martua de bata. Asagia taruli hami atong dapota paso-paso akka parsahulia tu ari na mangyahudi. Ope nung ari baikoi dalan ni tagyang mo silua na argay tu kami ima martite parbuibir parbui siribur-ribur. Asa birmay na po kibaul-baul pasalongan. Birma tau terdita julu-juluma nang akka pasalongan. Asa bagaw na marhalto mana niagata di Rubian. Horas mahami na majalo. Martaba masikat dihamu akka na mahaya. Songoni mahata mauliate na buhay terpasatami. Tuhamuna raja nami raja di huna-huna. gabi ang Nang tulang nami nabasa. Debatama na manggohi di akka pasu-pasuna. Raja nami raja di hula-hula nang akka tulang nabasa. gabi ang bro Molo Petrus songodian no dinarohami manomba-nombahamu. 10 jari-jari uduk nang si majujung rohami marsoba dua rupamu na raja nami. gabi ang bro Molo pehora tangan marsoba lasma rohamu raja nami. gabi ang jala Jala mangido hami molo pehola na dijuno onan non usap pahami. Nang taruli mahamu na salu na akka raja ditutup nami. Gali. Songodi mapangidoan nami. jadi ope tutu Amang pada nami permusik nami. Dinang roeng roma hami manoba akka raja di huluna nami do tulang nami salutna. Bae ma amang godang sobai.
pada hamu mah Tuhan sahabat. Ayo. Sebagai jogi Tuhan tai, bahit na paso
Ay puasa somomi dalam goreng ina berbagi. Au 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 doli doli. Jangan mangalua PKO. Au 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 damar baju. Daba itu PKO. Rapadia rapa muda dari Torio. Rapa na poso. Rapadia marga muda dari Toso. Kaso upo. Ala cita cita cita. Bolo la kaya ala rude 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 po. Ala cita cita cita. Bolo la kaya ala rude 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 po. Yang koraba nabi na ito para sa iyapa. Yang komarga nabi na ito budari sogo perubado. Ala cipak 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 bolo la kaya ala rude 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 po. Ora, dari nahuli di bulan na nganon, nung katakas si datong jugo di lagay tiap. Di sonro hami raja nami, mabuat juhut na marsaudara, tangko na bulun. Oma, songo pitata tu amat na martua de bata. Dalam Panginoon nami, sopa nami, tu amu raja di hula-hula nami. Raja nami, molo kutong sonon na boy tarpasat nami, tu amuna. Lasmaro hamuna. Asa si titi may na siyopa, gulang-gulang pangarahuna. O di sosadiabe, songon dabarjuk na boy tarpasat nami, tu amu raja di hula-hula nami. Debatama na manggohi paso-pasuna. Madidulta kala. Nagbiru sila ito. Madidulta. Oras ba? Jadi omba bikin panganada raja nami. Oh, jadi song ni mari ison orang do kita kami song terperju tung di dunia sudah beraja nami narapat manguru kita seru nada gabi macam keras putar rumah tu dua hari. Jadi song ni mah raja yang baru ala terper kami dok. Memang hamu sangat udah kemudak saat time tu hamna. Gabi majalah horas raja nami. Jadi kita jadi ang baru nami marga stepuk roh kami udah muna marga untung dilas ni roh nami dinang magalaw pangso pergagason baru nami doh nami roh kami pasangaton ida dekke namok dekke sinuru dekke sitio mata tu sonok pinabu tapasat kami tu hamuna son hatang studio ron nami asa ditin na idokpa golang pa na tu sonok pinabu na pa dekke kami las maru hamuna budi ma ang boro Matutu. salam. Mau lihat tema di Tuhan. Las ni roha. Las ni turdin. Las ni roha duluan. Nabi nagsangaban. Di helanami. Songoninang di buburu. Di song. Jong do bapak do Roma songoninang bapak udah. Do di Sulima atta amumu. Pasangaton. Dekke natio. Dekke horas, dekke simudurur, tangiang pangilekam waktu debata, mari hite pasu suri, akka namar holong ni roha, tangiang nami songon
dekke na tioma tujulan parru mapamuna buru songoni na pamuhelang jala orasma ngamong dila mamukka pardonga saribeon asa andiat dapok gawe dapok nak akka las roha songoni manang dihang guru tung songono penekke simudururu tangyang nami asa mangudurhon sauduran mahangudolok sauduran mahutoruan jala mangudurhon anak maon mangudurhon boru atau dapat guna tujulanon songoni ma dabu basat tami guru las marohamu las manangko hidup terbelok atemat Tuhan. Jadi soni yang beri kami. Soro tulangmu suka nasuk na tulangmu. Soni kami tulangmu naron persalahan pendongan tulangmu suka nasuk. Soro hai potekke. Dekke sudurudur dekke sah dekke tio. Asan kia matutu marulu ka. Anak do guru di hamur ton gamuna. Jadi tio matu pasamotan tio kali gamuna. Sah batutan yang nami tawat tua berkata angkiat disaluhut pangidon muna. Tio na dion kasatu main marhite. Kami nang roh patikyo do tulang muna pasatu tiket tulang muna. Usulo pedike iho bere. So sikiro na mesti ko pagod prapna. Tu songono pe na webasa tame tu ha tu bere ku segurang mapinasuna. Iya punya besok. Tuhan muna bere nami guru nami so rohami tulang muna sietoba sosomoni nang katulang mu opung muna tinggal di so ro marlas ni roha di pesta perkawinan muna pesta pernikahan muna berada di Kion jala hubak kami do dekke sibudurudu asa dekke sahat dekke namombok dekke tiu asang kia tujuan nyarion hitam naik matututu amat tanah tua di bata asa mudur tudorok tuturuan mahamuna di paroma tangga muna jada tiurma ida muna tujuan nyarion jala ma kamu tujuan nyarion di pasu tuata asar horon naik ma asa si titik masih kopa golak-golak pengarau tuk songonope na buat terpatu pahami dekke namo mo dekke sumudururu tuamu bere nami do puru nami satu hatta ma anggo namanggogi pasu-pasuna jadi asa dongon naima asa penati kokujur ma tutopi di topian tutu dia be hamuna mangalakka satu sima dapotan persaulian saat sulu satu panggabian upasa tami dek kena mombon dek simbudururu dek ketio tu bere nami do buru nami tujuan dari on itu debatama tu hamuna panggabian parhorasan songoni ma atas tadi molate Bebe jala horas ala sesuai dong pakai doa sauta usai kamu harus pasatan saya dibuka mata yang mangan itu kan kami marhahi pasu dalam bergugu sa rudi sadarion tadi Tuhan ada yang bangna bahasa takaso na binerembu di mana ada tondang diudur kami Tuhan anak do boru ni huriami ada Tuhan di mana majalo pasu-pasu perdoa sarepion na sida berhide-hide na posong ada Tuhan. Siya ini yang mang nabasa magido beri kami tanga para siamu. Asa jontong mo ada yang mang nabasa sa dulong ni homorong mo na suguro. Napahotol pasuk-pasuk jala silas ni roha di anak dorborgu ni hulami tuaka ada yang robe Tuhan. Napagada dari sila Tuhan aka pasalian pasarongan tuaka rin robe amang nabasa. Terlebih hari Tuhan ada dari non nam dia Tuhan. Koma ada Tuhan na baguda, koma ada Tuhan na tong sedulur dia boromo. Na mga kami pamardere sonang na baguda udon namin terlebih Tuhan.
I masih kinari na ako masih pasawaran masih pasahata tidak masih dianan akapasu-pasu na berguna-guna Tuhan. Masa tayo tanga para siya mo Tuhan pasu-pasu dan napamatang na sila. Kasi kaya makurong pasu-pasu ko para matangkot din ako na sila to karay ng rope. Ano yung mga nabasa pa niyo rope hamil dahil Jadi namin relasi panganulo sido mo. Sa rin niya nabasa mga ibu kami. Jumulo jama pasu-pasu Tuhan asa mo Tuhan makorhon. Gugu na baru nang ngayon pasok di kami. Asa man gugu kami dahil magulong namin nakopar tulong mo niyo kami. Jadi jangan selalu nari Tuhan. Tung marlaku selalu kami di pagulong namin. Sila niya mga nabasa. Jumulo sesa dosa panganisod namin. Asa lang tama kami ro berupang mo. O mali Tuhan tayo kinihirit namin na pasahat namin ko. Walang mga asaw ko na namuto Diyos Kristus matiyak kami. Amin. Nabi itulah nabi sa loob na. Mula ba itong sungod dia? Jadi sa ulima ng dihita, pagparang niya puta si Raja Uluan, Boro bere do ibebere. Nang saluhut na tahe terlubumi ma dia kadang, pagparang ni Raja Sitepu. Tu sungod dia penuh dia kadek kena tazalo las marohata. Pasatamuna jo berzolo Paraman Jalomu buat kamu jo sedoki dua jo tu son Paraman haha ni pangoli tuh siapa tua manguda surbakti do baru sudah di belakang
anak pasu-pasu pada Saripion, anak kedua-duanya itu. Jadi di Amuna Nedua, ini Amuna Nedua tau. Si roh namin ng sauta di Pulau Muna sa dito natin. Wala yung spiro namin, kata nasi so ito mas pagandyangan. Pag ito roh namin kalayo, spiro namin tuduhan eh. Asa tuduhan, lahat ang mahamon, tudusikor, tudubuga-buga. Tuduhan mahamon na tudubuga sa mga mula sa pagbuga. Betul. Asa haw naman nakanaka, pati kita di sa Pius. Tuli ako so, nakalaka, tusi mahamon nila ni Jesus. Betul. Amang musik namin. Ba't ka mo do musik, parang anak dito na rin sa tanan. Aduh seksinya sayang, aduh gelinya
Tuhan kami.